Monose madzulano kunazisa tudzulo fulero mbanda kucha hoti madikana tsewese ya ma 13 bwande granzuzu kumaso kitedze kulongwe kunasene madikona 15 bwande rekaka musu kulongwe pamwe chabe ku Blantyre kuchichiri ni madikona 17. Nyangozi yameneyi ipitira ndithu usiku uno ni mbanda kucha madambira mdziko muno masokha wa mphepo madeo chuluka ni mvula waza ndi amawa kuyembezeka kugwa kuyambira madaika yo kumwera kufaika madaya pakati kumaso mpoto kwa dziko lino. Izi zikhayi mwe ifo mdziko muno muzifikano mphepo zimene zozizira zotenga nyontho yoka munyanja cha India fika madambira kuno kwathu Malawi kwemsengo wa mitambo ya mphepo kumaso yozizira ni mvula waza kumaso ya mawawa. Oti usiku uno mitambo yoneka yochepa mwabe madambi kukhala wozizira ndithu madaika yo kumwera pakati mphero mwa nyanja ndi kumpoto kwa dziko lino. Kuzina zakhala fika pachimake mawa kunzuzu kumaso kulumpi madikona 14 15 kukasungu kunchinji kulongwe ku Blantyre kuzomba kumaso kumulanje. Mvula yowaza ndi amawa yakomezera ndithu mawa kuyambira madera makamaka kacha kumwera imene bwino lino isafike madena yakacha pakati kumaso kumpoto kwa dziko lino. Kuzafunda tumawa cha kumasana ni madikona 26 kuzomba ku Blantyre kumulanje kumaso kuphalombe 27 madambiri amphele mwa nyanja nyengo tentha pang'ono ikomeseka wangapu ndi kunsanje madikona 30. Nyengo ya mphepo zapitiranso tumawa cha kumasana ndi mvula yowaza kumaso ya mawawa madena ayikhacha kumwera ikoya pakati mphero mwa nyanja kumaso kumpoto kwa dziko lino. Ndi nyengo ya mvula imeneyi ya mphepo kumaso yozizira zapitirira kufika sola chiwiri lino oti zazizira ndithu madikona 12 kudedza 14 kunchisi nthawi yomweyonso kuzomba ndi kuchitipa kusangozizira pang'ono ni madikona 15. Pale pano sengo zimwezi usiku wabwino.